Ньурба отделыттан председатель буолун, бу Ньурба отделыгар оперативный штаб диэн тэриллибитэ, бу уһэттис марттан, бу Ил Дархан укааһынан бу биһиэхэ режим повышенной опасности диэн режимҥэ олоробут. Ол режиминэн билигин дьоннорго бараларыгар профилактическай үлэлэр бара тураллар. Участковайдарынан, ППС-тарынан, ГАИ-ларынан билигин дьоннорго уведомление биэртэлиир дьиэ олороллорун курдук. Биһиэхэ үксүн хэрэтэр үлэни оҥоро сылдьабыт. Хэрэтэр үлэ дьоннорго тиэрдэбит, дьиэ олоро сатаан диэммит. Оннуттан Ньурба олохтоохтору этиэм этэ, дьиэ олоро сатаан бу ыарыы кэмигэр дьиэттэн тахса сатааман улаханнык наада тоһуохха, улахан наадалааҕар улаханы тахса сатаан, а так дьиэ олоро сатаан. Билиҥҥи бириэмэҕэ ыарыыбыт күн аайы бу хака иһэригэр элбии турар. Онон Ньурба улууһун олохтоохторо этиэм этэ дьиэ атыгар олоро сатаан диэн. Ото бу маны таһынан билигин холобура буолбут хабыллан турар, манна постар туруохтаахтар, боттор хонтуруоллардылар. Так, муус устар 15 күнүттэн Ил Дархан укааһынан бу таксиры үлэлэрин тохтотооһун диэн укаас киирбитэ, онон бу ГАИ инспектордара уулусса үлэлии сылдьаллар, ол таксига үлэлииллэр уонна бу муус устар 16 күнүттэн бу переправа хабыллан билигин круглосуточно ГАИ сотрудниктара трасса үлэлии турар, уол хабыллан турар. Кэлии барыы барыта хонтуруолланан турар уолга. Онно эмиэ ГАИлар эмиэ бу дьоннорго уведомление биэрэллэр. Бу диатер олоро сатаан диэн уонна бу хантан кэлэллэрин хайыыларын дьоннору хонтуруоллууллар. Испиэһэктииллэр бу хантан кэлэн иһэллэрий диэн итиннэ туох бара турар. Та үксүн кэриэтин ити үлэни таксига ууран турабыт. Билигин такси сүүрүө уохтаах таксилар, үлэлиэ уохтаахтар, дьону таһыа уохтаахтар диэн ити укааһынан күүскэ үлэлии олоробут.